Korin kuat khat dal 13 caang pakhat in caang sarih tiang. Minung holh a phunphun in ka hei holh kho ko hnga i vanmi holh hmanh ka hei hman thiam ko hnga, sihmanhsehlaw dawtnak ka ngei lo ahcun ka holh cu darkhuang hnacheh thawng le sumsel tum thawng bantuk men a si ko. Phungchim thiamnak laksawng ka hei ngei ko hnga i hngalhnak phuntling ka hei ngei ko hnga, biathuk vialte ka hei hngalh dih ko hnga, cun tlang ṭhial khawhnak zumhnak zong ka hei ngei ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngei lo ahcun zeihmanh ka si lo. Ka ngeihmi thil vialte mi ka hei ṭhenh dih ko hnga, cun ka pum hmanh khangh awkah ka va pek ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngei lo ahcun ka caah ṭhathnemnak zeihmanh a um lo. Dawtnak cu thlachiat a ruah i mi cungah zaangfahnak a nei. Dawtnak cu a nah a chuak lo, a lung a puam lo i a porhlaw lo. Dawtnak cu tlabulbal in khua a sa lo i amah zawn lawng a ruah lo. A thin a tawi lo, palhnak kha a cinkeng peng lo. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in a um lo, biatak tu ah khan ai lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo, zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Kan relmi Pathian bia kan dihlak cungah thluachuah kan pe ko seh. Bang bantukin dawtnak si lai. Greek in cuti a khai a ti kha cu ka chim ti lai lo i kan thei dihmi Bible ca a si. Mah tikah khin dawtnak i a sullam le ve ti pawl hi cu chim kai tim lo. Hi hmaisabik ah hin hi bantuk caan ṭha ka ngah caah hin Pathian sinah hin lawmhnak ka nei. Cun pulpit committee cungah siseh, hlei in pastor pa cungah siseh lunglawmhnak tampi ka nei timi kha chim ka duh. Cun hika a rami nan dihlak cungah zong hi tampi lunglawmhnak ka nei. Phungchim hi cu minute 30 dan cu chim hau ti le tu hi nan ka theihthiam piak nak lai ti kha hmaisabik ah khin chim ka duh. Bawipa zawn ah hmannak ni zong hi a si tikah khin pali le cheu hrawng cu kan dih lai ti hrawng in hi nan lung chungah khin ai chiau timi kha zaangfah nawl kan duh. Hmaisabik ah khin hika khin dawtnak pakhat dawtnak kong hi kan hmu i Caang khat in caang thum karlak hi zei kong dah a si ti ahcun dawtnak tel lo i tuahmi thil paoh hi pok lawnglawng a si timi kha kan hmuh khawh. Pakhatnak ah hin caang khatnak ah kan hmuhmi cu minung holh le vancungmi holh kha kan hmu. Minung holh a phunphun kan thiam, vancungmi holh zong a phunphun kan thiam. Sihmanhsehlaw dawtnak a um lo ahcun, a tel lo ahcun khikhi hnachet thawng men a si a ti. Tikah a chim duhmi cu san a tlai lo timi kan hmuh khawh. Cun phungchim thiamnak caang hnihnak ah hin phungchim thiamnak, cun theihhngalhnak, theihhngalhnak zong khi theihhngalhnak sawsawh si lo, biathuk, biathuk vialte ka hei hngalh dih ko hnga a ti. Cun zumhnak a ti. Zumhnak zong khi zumhnak sawsawh a si lo. Tlang ṭhialtir khawhmi zumhnak ṭhawng a si. Cun caang thumnak ah kan hmuh ṭhanmi cu pekchannak a si. Pekchannak hman khi kan ngeihmi dihlak hi rak pek ti kha a chim. Cu pinah khin ka pum hmanh hi ka pek hmanh ah a ti. Paul nih khin hika ah khin ka pum hmanh ah ka pek hmanh ah a ti. Ka ngeih, kan ngeihmi vialte kan pek hmanh ah dawtnak tel lo ahcun a santlai lo. Cucaah khin hika ah khin caang khatnak in caang thumnak tiang kan rak hmuhmi cu zei si ti ahcun dawtnak tel lo i rian kan ṭuan, dawtnak tel lo i phung kan chim, dawtnak tel lo i thlarau laksawng hna kan hman ti bantuk khi Pathian hmai ah cun cohlang cohlang kho lomi a si. Tikah phung kan chim zongah siseh, thlarau laksawng ti bantuk Pathian nih a kan pekmi Thlarau Thianghlim nih a kan pekmi khi zong khi dawtnak in khi tuah ding thil a si. Tikah dawtnak in khi zeipaoh hrambunh in khi na tuah ahcun Pathian nih an cohlang lai. Sihmanhsehlaw dawtnak tel loin khi rian kan ṭuan, thlarau laksawng kan hman ahcun hihi Bible nih a chimmi cu san a tlai lo, pokpalawng a ti. Cucaah khin hika khin kan hmuh khawhmi cu. dawtnak ngei cio ding a si. Cun hika ah khin cang khat ah cang thum kalnak ah khin chim ṭhan ka duhmi cu Korea kan phan ka ah khin Korea holh hi kan uar ngai. A cheu pawl cu Korea holh ka thiam ti phun mi nih theih a duh ruangah maw si ti pawl hna kan hmang ngai. Nan kei cu tu tiang cu ka hmang thiam rih lo Korea holh ka holh ah khin ka thiam lo ruangah si lai. Khi bantuk cun holh thei lo ti bantuk zong khi te a cheu cu Thlarau Thiang nih ka khat ngai ti phun in khi aa ruahmi zong an um ko. Cun phungchim thiam maw atu Billy Graham ti bantuk phungchim thiam zong khi Jesuh nih an dawt ti bantuk hman khi khi power a nei tuk ti bantuk tiang zong hi phungchim kan thiammi an um. Theihhngalhnak ti bantuk zong hi tusan hi IT san si. IT san si khat lei ah cu a ṭha ngai. Kan phone ah hin zeizong vialte phaisa siseh, te bus card tiknak siseh zeizong vialte khi IT ah khin a khumh dih cang. Na identity zong na sinak zong khi information technology chungah khin a khumh dih cang si. Mah tikah khatlei ah cun a ṭha ngai. Atu Facebook nih a vun tuahmi cu digital currency a ti le Facebook in thil a cawk khawh, thil paisa khuat khawh, transaction tuah khawh tin khi atu hi an ser cuahmah a si. A khi bantuk vialte IT maw tuchan hi IT chan kan uar ngai. Khi bantuk vialte kong hi kan hngalh dih ko hnga, kan thei dih ko hnga. Cun a cheu cu zumhnak an ṭhawng ngai. Zeihmanh ka nei lo nain ministry ka ṭuan ko lai. Ti bantuk nan thei cio ko lai. Kawlram ah zong hi maw zeihmanh tiah khan nan ka nei lo nain zumhnak zumhnak ke ka kan ka kan kar lai ti. Ah an ral ṭhat bak. Khi bantuk Pathian nih a pekmi zumhnak zong khi a um. Hi vial cun peknak kong zong khi a si. A cheu caan cu keimah zong khi CMC khi kum dong ah khin thawhbur cazin ah ka lang lo sual lai tin khi ka pek caan zong khi um pah rua tiah ka ruah keimah keimah zong. Khi bantuk pekchannak zong khi zei ruangah na pek? Dawtnak in na pek maw timi khi keimah keimah zong khi ka check ngai. Tikah hi vialte hi dawtnak tel loin khi a si sual maw? Dawtnak tel loin khi thil hna kan tuah maw? Rian hna kan tuah maw? Mah a si sual ahcun khikhi san a tlai lomi a si ti kha Baibal nih a kan hmu. A taktak ahcun Pathian nih a kan pekmi thlarau laksawng hi Khrihfabu ṭhanchonak le Khrihfabu ṭhatnak caah hin a kan pekmi a si. Cun caang caang linak in caang sarihnak karlak ah zei kan hmuh khawh si ahcun dawtnak a si a timi thil paruk pasarih a um. Cun dawtnak a si lomi khi pariat kan hmu. Dawtnak a simi pasarih cu pakhatnak ah thlachiah ruah, cun zaangfahnak, cun biatak ah ai lawm, cun lungdongh lo, cun zumhnak a nei, ruahchannak a nei, thinsaunak a nei. Khikhi dawtnak a si. Cutikah na innchungkhar ah siseh, Khrihfabu ah siseh, kan hawikom hawikomnak ah siseh, dawtnak na nei maw timi kha hika ah hin tah khawh a si. Zaangfahnak na nei ahcun dawtnak na nei a si. Cun lung, na lungdongh lo, mi na huhphen piak khawh, zumhnak zong na nei, ruahchannak na nei, thinsaunak na nei ahcun khikhi dawtnak i phunkhat a si ve. Cun dawtnak a si lomi khi pariat kan hmuh khawh ṭhanmi cu hnahchuahnak, hnahchuahnak ei zong hi dawtnak a si lomi a si. Dawtnak i a ralkahmi cun a lung a puam, porhlawhnak, tabulbal in khua a sa, amah zawn lawng a ruah, a thin a tawi, cun midang palhnak ah khin midang palhnak kha cinkeng peng, cun sualnak ah midang sual midang an sual midang sualnak a tuah ah khin ai nuam. Khi bantuk pawl khi dawtnak a si lomi a si. Tikah khin caang linak in caang riat karlak ah khin dawtnak a simi hi thil pasarih kan hmu. Cun dawtnak a si lomi thil pariat kan hmu. Mah kha rang khawh chungin khi chim kai zuam lai timi kha chim ka duh. Cun pakhatnak ah cun dawtnak a simi pasarih chungin pakhatnak cu thlachiat ruah a si. Thlachiat ruah ti le khat le cu patient i lungsau, long suffering, saupi in tuar khawh. Ti direct in mi khi bia hi vun let colh lo ti i suk khawh. Vun let hmanh ah bia nem tein khi mi let khi khi hi thlachiat ruah patient si. Khi bantuk na neih ahcun hiti dawtnak na nei tinak a si. Cun a pahnihnak ah zaangfahnak, zaangfahnak hi zaangfahnak kan ti tikah zaangfahnak chungah hin mi na zaangfah ahcun na thinlung na pek cang cu. Tiko, tikah zaangfahnak chungah pekchannak a um. Cun zaangfahnak mi na vun zoh tikah hin na thinlung hi na nem a si. Chawnh na nuam ngai. Cun mi na zaangfah ah khin ngaihthiamnak zong hi a tel chih. Tikah zaangfahnak chungah khin pekchannak a um, lungnemnak a um, toidornak a um, ngaihthiamnak a um. Cun kan hmuh rihmi cu biatak ah ai lawm a ti. Dawtnak, dawtnak a neih ahcun biatak khi biatak ah na ṭanhpi lai. Cun thil dik le dik lo khi na thleidan thiam lai. Cun thil tikah kha na ṭanpi lai. A cheu Laimi Khrihfabu le zatlang bu ti bantuk ah siseh, kan hmuh tawnmi cu mi ngaihchia lai ti kha kan ruah tawn. Kha lei ah cun hmaan ngai. Asinain mi ngaihchia lai ti kan ruah i biatak ah dir ngam lo hi dawtnak a si hnga maw timi khi ka ruah ngai. Biatak ah kan ṭan lo, mi ngaihchia sual lai, hai cu tin ka chim ahcun a ṭha lai lo. Asinain biatak cu a si ko ee, tiah na lungchung na feel ko. Nan na chim ngam lo. Hihi dawtnak a si hnga maw ti kha ruah um ngai. Tikah dawtnak taktak na neih ahcun biatak ah kha nai lawm hau. Amen. Mah tikah hin dawtnak timi hi cu biatak ṭanh pakhat a si. Biatak ṭanh timi hi dawtnak phun khat a si. Cun lung cun a palinak dawtnak hi zei si tiah cun lungdongh lo. Ar Laiholh tlawmpal te ka harmi khi tlawmpal te Mirang holh ka thiam chunmi khi ka hun chim lai le English Standard Version ahcun bear all things a ti. Khi in zei kan ti ti kha ne alo cun protect a ti lai hi nih mah huhphen piak dawtnak cu huhphen piak. Bianabia ah khin Khrihfabu ah na duh ning in an hruai caan ti bantuk na lungtling caan ah khin Khrihfabu ah um na duh na lungtling co na lungtling lo caan ah khin Khrihfabu chuak na duh cun na lungtling caan ah khin Khrihfabu ah um na duh duh lo caan ah chuak na duh khi phun in khi khi bantuk zong khi lung hi dawtnak a si lo Khrihfabu dawtnak na nei na nei lo tinak si. Taktak ahcun Khrihfabu cu Khrih Jesuh thisen bak i cawkmi bak a si. Tikah na duh ah khin lut khawh le chuah khawhmi bu a si lo. Jesuh Khrih thisen bak i a cawkmi, a tlanhmi Khrihfabu a si. Mah tikah khin a sawsawh men khi ruah ding kan si lo. Cun innchungkhar karlak zongah khin a biapi ngai, huhphen piak khi a biapi ngai. Tikah dawtnak a palinak cu lungdonghnak lungdongh lo. Cun zumhnak a panganak hi zumhnak zumhnak zong khi a biapi ngai. Khrihfabu ah khin amah nih a kan hruai ahcun a khi hi a kan kaltak ko lai, a kan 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 ve lo ko lai tiah khin khat le khat zum lonak kan neih ahcun khikhi hruaitu zong nih khin mipi ṭhit khi an nuam lai lo. Cun hruaimi zong nih khin nan lung a nuam lai lo. Tikah Khrihfabu i ṭhithruainak zongah khat le khat zumnak hi a biapi ngai. Kawlram zongah khin zeiruangah tu tiang Pyidwin um tiah si ahcun Kawl ralkap nih khin tlangcungmi pawl khi an khuaiṭhuat lai, independent an lak lai ti an phang. Ma khuaiṭhuat yi timi kha sign nan ṭhu hau a ti. Khatlei tlangcungmi zong nih khin a na kan kah ṭhan ko te. Khat le khat an i zum lo. John Maxwell nih a chimmi cu mi nih khin rak ka zum seh, rak ka tlaihchan seh na duh ahcun nangmah hmaisa nih mi na zumh hau ti si. Nangmah hmaisa nih khin mi kan zumh hau cu. Bia CMC zongah khin phaisa lei ah maw ti cun ṭhithruaitu upa lei ah maw khat le khat khi zumhnak hi biapi ngai. Khat le khat kan kan, kan i zumh hau. Kan khat le khat zumhnak kan neih ahcun i dawtnak kan nei tinak si. Khat le khat zumhnak kan neih lo ahcun dawtnak kan nei lo ti he aa lo. Tikah zumhnak kan nei bak hau. Mipi nih khin, mipi tam deuh nih khin, majority nih khin thimmi a si. Pathian hmai, minung hmai ah khin pastor pa nih thlacam piak mi a si. Hruaitu a si tin khi na zumh hau. Cun ruahchannak, ruahchannak zong hi ka, ka ti kho ti lai lo ti bantuk lung, lung khi ruahchannak nei lo si. Cutikah ruahchannak zong khi kan neihmi zong hi dawtnak pakhat a si ve. Cun thinsaunak, thinsaunak hi cu thlachiat ruat he a tlangpi in a khat dih tikah ka chim dih lai lo. Cun dawtnak si lomi khi ah khin ka vun kal ṭhan lai le ram ngai kal lai. Keimah zong hi mi phungchim ah khin a sau hi ka duh ve lo. Tikah mi mi zong nih khin ka phungchim sau an duh ve lai ka zum. Mah tikah kha ram kal ve lai. A dawtnak si lomi hi pakhatnak an hmuhmi cu hnahchuah a si. Hika hin hnahchuah kan ti tikah hin hnahchuah hi phun hnih a um. Phun khat cu a ṭha lomi hnahchuahnak a si. Phun hnihnak hi cu a ṭhami hnahchuahnak. A ṭha lomi hnahchuahnak hi cu nangmah nih na neih lomi kha midang nih a neih. Mah cungah na hnahchuah hikhi a ṭha lomi a si. Baibal nih sual a timi a si. Asinain a ṭhami hnahchuahnak cu Exoda dal 20 chungah Pathian cu hnahchuah Pathian ti si cu. Zeiruangah Pathian khi hnahchuah Pathian a ti ti si ahcun Israel miphun pawl nih hin midang kha a biak, milem khi a biak. Tikah amah ta Pathian a biak dingmi khi midang a pek ruangah kha a hnahchuahmi a si. Fawinak in chim ahcun biak upat thangṭhat khi Pathian ta si cu. Minung ta si lo. Midang ta si lo. Amah ta simi kha amah an pek lo caah kha Pathian khi hnahchuah kan hnahchuah hi Pathian ka si a ti. Innchungkhar i vun chim ahcun atu lio hin Myanmar Idol lar ngai le nan nu le pawl maw nan nan va le pawl maw te Esther le Hausaka Benjamin Sum eh ti bantuk ni chiar te hi nan chungkhar ceih peng seh lo khi na duh lai lo. Kei zong ka duh ve lai lo. Benjamin Sum Benjamin Sum tin khi kan nu nih ti peng seh lo ka hnahchuah ko lai. Tikhi a dingmi hnahchuahnak si. Zeiruangah Pathian hmai ah khin nuva hi pumkhat kan si cu. Keimah ta sinah pek dingmi kha Benjamin sum ah khin a pek ahcun ka duh lo cu. Ti ko. Cucaah khin hnahchuah zong khi a hmaanmi hnahchuahnak khi a um ve. Asinain muidawh paoh, style paoh, pumrual ṭha paoh hnahchuah ahcun khi a ṭha ve lo. Khi zong khi cu a hmaan lomi si ve. Cun lung a puam, dawtnak a si lomi hi duh lung a puam an ti. Chawt, chawt zongah khin a har ngai. Hiti zoh sawh hmanh ah khin kan khua khin aa rawm timi kan naupa um le a ngakchia le hiti zoh sawh hmanh ah thin hang. Hi bantuk lung a puak maw? Hihi dawtnak a si lomi si. Cun porhlawhnak, porhlawhnak a si. Dawtnak cu porh, a porhlawh lo a ti cu. Porhlawhnak hi dawtnak a si lomi si. Kan porhlawh sual ahcun dawtnak kan nei lo tinak si. Hika ah khin a tlangpi vun chim seh law ti F2 Korea citizen a ngahmi kan um, cun student kan um, awi kan awi a ummi kan um. Tikah kan dirhmun kan chim cio seh law porhlawh ding khi a kei cu ka ruah kho bak lo. F2 ka ngah ahcun F2 ka ngah ahcun ah vei lo a tling ko lai rian ṭuan zong a ngah siangkai zong a ngah tiah ka ruah. Natin F2 ngah hnu ah khi lungretheihnak a dang khi um ṭhan. A ka dam lo maw, ka zaw maw, then ka sin ti lo ka lungthei hi a dang um ṭhan a si. Taktak ahcun F2 khi maw vun mualpho bantuk in khi a cang hnga maw a ka ngaithiam u lo. F2 kan ngah ah khin F2 ka ti tikah phun hnih um cu F2 khi point system a ngahmi F2 le asylum show i a ngahmi maw asylum show i a ngahmi F2 hi ka chimmi a si. Asylum show i F2 pawl kan ngah tikah certificate kan pek cu le hma khi le hma ti lei si certificate of refugee status ti si cu. Kawl in cu dukha te le hma ti si cu. Vun lit ahcun porhlawhnak pakhat hmanh um lo. Cun Korea citizen zong khi kan ngah hmanh ah khin a tam cem cu kanmah lawng si lo Kawlram mi zong siseh Vietnam pawl zong siseh dega Hanguk Hanguk salam ya tin khi kanmah hmasa nih khi kan chim hau cu anmah direct bakin khi Korea minung tiah khin a kan a kan cohlang colh lo a kan hmu colh lo khalei ah cun phun dang cu rak ka ruah hlah lo. Tikah Korea atu Korea miphun pawl zong khi American ah khin citizen an ngah, an ram ah an kir, anmah ram lila nih khin citizen hmanh khi an pek duh lo. A har ngai in khi process kan ti lai a phiat tan tiang khi bantuk si. Tikah ka chim duhmi khi cu student pawl le o pawl hi cu ka chim ti lai caan um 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 ti lo le. Mah tikah ka ruah ka ruahmi cu F2 kan hmumi Korea rammi rammi kan ngahmi khi dawtnak Pathian dawtnak theihnak ah hin cang hram seh ti kha ka thlacammi a si. Paul nih a chimmi cu kei cu porhlawh ding dang ka nei lo a ti. Cross lawng hi ka porhlawhnak a si a ti. Hallelujah. Tikah khin porhlawh ding khi zei kan ti lai sorry si Paul nih a chimmi cu porhlawh ding nan porhlawh duh ahcun nanmah nakin tampi porhlawh ding ka nei a ti. Philippi dal thum nan zoh ahcun Farasi ka si, Canpiuh maw Bible thiam tuk ka si. Cun Hebrew mi ka si, Israel mi ka si, Benjamin mi ka si. Hika khin Benjamin miphun ka si ti i a porhlawh a chimmi cu zei si ti ahcun Babylon sal in a kirmi khi Judah le Benjamin miphun lawng an si cu. Cu lo miphun dang pawl cu Samaria he an mix he midang he an thi he tin khi kah piak maw a kir duh ti lomi minung khi an si. Nain Benjamin miphun le Judah miphun hi cu ram pakhat ah an si i Babylon sal in a kirmi hna khin a telmi an si. Asinain Khrih ka theihmi khi keimah nunnak ah cun a za cang ti cu Paul nih. Tikah porhlawh ding a nei ko natein vawlei i thilri hi cu Kawl nih cun maseng ke to nga tam hmat te a ti Kawl Bible ah cun. Vawlei i ka sinak pawl khi cu zei kan ti lai a hmaih kung bantuk in ka ruah e ti. Khrih ka Khrih ka theihmi he ka tahchunh ahcun a hmaih pung lawng te a si ti. Tikah porhlawh ding khi minung khi pakhat hmanh kan nei lo. Thlarau lei kan zoh ahcun mah tikah porhlawhnak hi dawtnak a si lomi a si. Cun tlabulbal in khua a sa. Tlabulbal in khua a sa zong khi nan fiang ko lai. Dai a thlang ti Mirang cu dishonor others a ti. Mi ningzah tiar. Bia common sense an nei lo ti ti bantuk chim ding chim ding le chim lo ding thlaihdan thiam lo tuah ding le tuah ding zong hi thlaihdan thiam lo a hmun ma le caan zong a thei lo tabulbal khua sa mi khi tabulbal khua na sa ma sa lo hi cu kan thei bal lo ka thei bal minung cu keimah he rian tuan ti mi keimah he um ti mi lawng khi ka thei. Mah tikah Chin Hau le biakinn ah kan hmumi kan hmu hi cu a ti sikin na sinak hi kan thei kho lai. Na sinak an thei kho tu cu nangmah he rian ṭuan ṭimi, nangmah he inn khat ah um ṭimi pawl nih hin na sinak a thei ko lai. Cun amah zawn lawng a ruah te dawtnak si lomi, dawtnak a nei lomi nih cun amah zawn lawng a ruah. Amah zawn lawng a ruah timi ah hin bianabia hlah kha tampi kan ngah hmanhsehlaw hlah kha zeizah na ngah nakin CMC ca zeizah kan ti na bawm kho na dawt kho timi kha a biapi deuh tiah ka ruah. Cun a cheu cu CMC cawlcanghnak ah hin veilam CMC phung ah hin hlaruk voikhat a telmi ti hi um cu hlaruk voikhat si cu kum khat a hi a tel ahcun za ko benefit cu ngah ko lai ti phun hi ruahnak hi CMC chungte kan vun lut zong khi mah zawn lawng ruahmi lungput si khi dawtnak a si lomi si. Cucaah khin asinain hika a rami hi cu thlaruk voikhat tal a pummi minung cu ka hmu lo. Nan um sual ahcun ka ngaithiam u maw? Nan um lai lo. Khi bantuk khi khi benefit lawng khi a ruah i CNC chungtel a lutmi na si ahcun dawtnak na nei lomi a si. CMC ka dawt timi khi ka ruah tawn le zei si ti ahcun CMC na ka dawt timi khi CMC chungtel CMC minung ka dawt timi khi si. CMC minung hmasa in na dawt hau. Cu hnu ah khin thilri pawl hi cu pahnihnak ah hin amah lu te a kal ko lai. Innchungkhar ka dawt na ti ahcun innchungkhar na innchungkhar cung i na nupi na va na fale pawl dawt khi si. A minung dawt kha si. Cun a paruknak ah dawtnak si lomi cu thintawi an ti. Laiholh ah cun thintawi an ti. Mirang ah Mirang nih cun he thinhang a fawi tuk. Hika thinhangnak zong hi phun hnih a um. A ṭhami thinhang le a ṭhalomi thinhang. Zei si ti ahcun a ṭha a ṭhalomi thinhang khi cu mah ca mah ca ah hin mah ca keimah ca i Thil hi a nuam ngai in thil a kal a kal lio ahcun ka thin a sau ngai. Te sinatein nangmah duh bantuk na ruah bantuk in thil a cang lo tikah na rianṭuannak ah siseh, na innchungkhar ah siseh, Khrihfabu ah siseh, na thin a tawi. Khikhi dawtnak a si lomi si. Pathian nih Jesuh Khrih a chimmi cu an dawtmi lawng na dawt ahcun miphun dang zong nih hin an tuah khawh ve ti cu. Mah ca ruah i thinhangmi khi a palhmi thinhang a si. Asinatein bianabia Kawlram ah khin Victoria case khi a lar ngai le ngakchia nu Victoria tlaihhrem ti nan vun theih ah khin nan thinhang maw? Nan thinhang lo ahcun khikhi righteous anger si lo. A dikmi a thiang a dikmi thinhannak si lo. Thil pakhat khat sualnak maw IS pawl nih mi an hong tan ti bantuk ah khin kan thin a hang cu kan duh lo cu. Khi bantuk a principle pakhat midang caah hin thinhang khi a ṭhami thinhang a si. Righteous anger ti Mirang nih. Mah tikah hin mah ca lawng i ruah i thinhangmi ti cu palh ṭhalomi thinhang a si. Cun a pasarihnak, a pariatnak, midang palhnak kha cinkeng peng, midang palhnak cinkeng peng zong khi kan ralrin hau ngai. Ka rianṭuannak ah hin Korea pa pakhat i ka cungah hin a chawng khu ti bantuk le rian a ka fial deuh, amah cu a foimi a ṭuan deuh ti bantuk khi a thaizing te ka philh lo ahcun khi mi a hma khi um peng. Kan ṭuan ti ah khin tlawmpal te khi Korea holh khi a cian deuh ahcun ka vuak sual lai ti bantuk maw ka thinlung um cu cu zei ruangah si ahcun ka thinlung ah ka cin cu ka thinlung ah hin a ka chiah ruangah a si. Mah kha midang palhnak midang na cungah palhnak kha na chiah na chiah ahcun nangmah tu na rethei khan lei ah chiah lo dingin khi um kan zum ding. Kan chiah ahcun kan cinkeng peng ahcun hi dawtnak a si lo. Cun sualnak ah a nuam, a donghnak ah sualnak ah a nuam timi mah kha mah zong khi midang pawl khi sual ko seh, kei cu ka ṭha ko ma poi lo timi lungput si. Hihi dawtnak a si lomi si. Galati dal ruk chungah kan hmuhmi cu nanmah lakah khin na ti. Minung pakhat kan i sualnak cungah a tang ahcun sualnak in va kham u a ti, va bawm u a ti. Nain CMC chungah hin sualnak chungah a tangmi hai cu kan kan naupa kan upa kan kan hawipa a um i hiti dai sawsawh in kan um ahcun khikhi dawtnak a si lomi lungput si. Mah tikah kanmah CMC chung zongah khin kan unau pawl sualnak ah a tangmi um maw? Sualnak ah maw a chuak kho lomi um maw? A um ahcun sual a um ahcun a umnak ah hin nuam hlah usih, khamh dingin i zuam usih. Mah kha dawtnak a si. Dawtnak a si lomi cu a um zongah a poi lo, keimah ka um lo ahcun timi lungput a si. Cutikah hika kan hmuhmi cu dawtnak a phunphun kan hmuhmi dawtnak a simi thil pariat pasarih um, dawtnak a si lomi pariat kan hmu chuahnak ti bantuk porthaunak, midang palhnak cinken, sualnak ah ai nuam ti bantuk tampi kan hmuh khawh. Asinain a donghnak ah cuti si ahcun zeitindah dawtnak kan neih khawh lai? A big question si. Rangoon ah khin a hlan lio mah cha san lio ah khin Yuzna in sura ma kha khat pa he vei lo bus ka a cit ti a cit le bus khi bus ka ciat ngai cu tu cu YBS khi chawng deuh an ti khi lio cu ma ma ba ta ma si ma tha ta ti ma le ka fiang ti lo ma tha ta ti khi lio i bus ka cit le kong he a dir ve rua ma a pong ah pitar pitar mu a chi ma kong se ma kha a dir ve le oh Bawipa sorfor dah chungin khin a ka ruat tiah ko ti hla cang ti cun ni ni khat cu a pawng i nu kha style nawn si cun ka chim cang ka chim cang voi ka ma kha a hla cammi cu Bawipa sorfornak chungin rak ka luat tiah ko ti cam ti lo Bawipa na duh bang si ko seh khi bantuk chim duhmi khi cu a thi ni a taktak kan phan ah khin kan tuah kho lo cu nangmah nih nai zuam ahcun na pumpi na na luak na thazaang bak in nai zuam ahcun dawtnak na nei kho bal lai lo. Dawtnak cu thlarau nih a chuahpimi thlarau theih pakhatnak bak si. Galati dal nga caang 22 ah khin Paul Paul nih ca a ṭial tikah khin scholar pawl nih an chimmi cu Paul nih ca a ṭial ah khin a biapi deuh a biapi cem hi pakhatnak deuh in a ṭial e a ti. Thlarau thei ah zong hi pakhatnak hi dawtnak a si. Pahnihnak ah lunglawmnak, pathumnak ah daihnak a si. Palinak pawl hi cu ka thei ti lo. Pakua tiang um kha mu dawtnak rei lo kha. Lungsaunak zong um, nemnak zong um, mah le uk khawhnak zong um, na sim le ka thei ti lo. Pakhatnak hi cu dawtnak a si. Tikah khikhi thlarau thah, thlarau thei hi nangmah nih khin na chuahpi kho lo mi si. Thlarau thei ti tikah nangmah thei si maw? Joshua nunnak ah khin dawtnak ka hmu na timi khi Joshua nih a chuahpimi dawtnak si lo. Thlarau nih a chuahpimi dawtnak a si. Mah kha kan, kan theih hau. Kannih cu minung nih kan zuam kan zuam le ngaihthiamnak kan nei, zaangfahnak kan nei. Hiti kan ruah cu zaangfahnak kan neimi, dawtnak kan neimi hi nangmah sin a rami si lo. Thlarau Thianghlim nih an bawm, ṭhawnnak an pek i na nunnak a chuahtirmi a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh.